Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Rukun iman yang keempat, percaya pada sekalian Rasul alaihimussalatu wassalam dengan tafsil, yaitu 25 yang di bawah ini, yaitu yang tersebut di dalam Quran. Adapun lain-lainnya, maka kata setengah ulama, yaitu sabilangan huruf Muhammad dengan jumlatul kubra adanya. Kita sudah mempelajari kisah atau sebahagian daripada kisah Nabi Adam, kemudian Nabi Idris, kemudian Nabi Nuh, kemudian Nabi Hud. Nah, hari ini insya Allah kita akan mempelajari kisah Nabi Saleh. Jadi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Nabi Saleh itu diutus oleh Allah kepada kaumnya sendiri, kepada bangsanya sendiri, yaitu kaum Samud. Jadi kaum Samud. Wa ila Samuda akhahum Salihan. Dan kepada kaum Samud kami utus saudara mereka sendiri, yaitu Nabi Saleh. Pelajaran nang pertama di sini sebenarnya sama aja lawan pelajaran nang terdahulu di saat kita mengisahkan kisah Nabi Nuh, di saat kita mengisahkan kisah Nabi Hud, bahwa nabi-nabi itu diutus oleh Allah kepada kaumnya masing-masing. Nah, jadi kaum Samud diutus Allah, nabinya berasal dari kaum Samud sendiri. Kaum Ad diutus nabinya dari kaum Ad sendiri. Karena kaum Ad ini lain lawan kaum Samud. Nah, jadi itu nang pertama kita ambil pelajaran. Napa garang maka kaya itu? Pulang ke pertanyaannya tuh, kenapa maka kada urang benua lain nang diutus ke kampung sini? Nah, maka harus urang situ jua. Nang pertama tentunya karena urang situ jua kaumnya itu sudah mengenal dengan baik. Tahu dasar ini mulai lagi halus adalah urang baik-baik. Han, urang jujur, kada bisa badusta, urangnya amanah, han, urangnya berakhlak mulia. Sudah tahu barataan dan barataan sayang, barataan menghormati, barataan mencintai. Jadi memang nabi-nabi kaya itu. Di antara sifat nabi-nabi itu adalah urang baik mulai lagi halus. Nah, amunnya nang ulama kada disaratakan kaya itu. Banyak aja kisah wali-wali Allah Ta'ala, awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Awal-awalnya penjahat, tetapi pahabisannya jadi wali, bisa aja. Tetapi kalau nabi kada. Kalau nabi itu mesti mulai pamulaan baik. Nabi itu bersifat maksum, terpelihara daripada segala macam kejahatan. Dan karena ya tadi mereka gasan menyeru manusia, jadi harus urang nang bujur-bujur baik, nang asli baik. Nah, jadi kada ada alasan lagi mamadahakan ini urang pangaramput, ini mulai bahari urangnya pandusta. Kada, barataan tahu kaya nabi kita, mulai kakanakan, mulai lagi halus, dan sudah dikenal jujur, dikenal benar perkataannya, disebut as-sadiqul amin. Dan orang yang benar perkataannya, orang yang bersifat amanah. Nah, jadi kaya itulah tadi kepada kaum Samud itu nang diutus Allah urang daripada kaum Samud itu sendiri, yaitu Nabi Saleh. Ngaran daerahnya atau banuanya, kampungnya, negerinya, yaitu disebut dengan Al-Hijr. Al-Hijr. Makanya ada surah di dalam Al-Quran, Suratul Hijr. Jadi Al-Hijru itu adalah negeri tempat kediaman kaum Samud. Apa itu di dalam surah Al-Hijr itu ada walaqad arsalna ila hijril mursalin, kalau kada salah kaya itu tuh lah. Andaknya lah Al-Hijr itu antara Madinah. Jadi Madinah itu kota, kota Madinah itu lawan kota nang disebut, nang bangaran Tabuk. Jadi antara Madinah dengan Tabuk. Tabuk itu pulang di utara. Jadi Madinah ke utaranya itu ada Tabuk, di tangah-tangahnya itulah sasala Madinah lawan Tabuk, di situlah nang disebut Al-Hijr tadi. Nah, ngalih ai membayangakan lah, kita kada biasa ke situ. Nah, cuma paling kada kaya itu tadi, jaka ada peta, kaya itu telah ada peta. Di situ ada kota Madinah, di bawahnya Makkah, imbah itu ke atasnya Madinah, itu ke atasnya lagi ada Tabuk. Nah, di sasalanya itu ambil di tangah-tangahnya itu. Nya kisahnya Nabi bahari biasa perang Tabuk. Nah, ada perang Tabuk. Itu di tengah perjalanan itu melalui kota tempat Nabi Saleh tadi, nah, nang disebut dengan Madain Saleh, jarnya kota Nabi Saleh. Nah, itulah nang disebut dengan kota Al-Hijr tadi. Nah, walaqad kadzdzaba ashabul hijril mursalin. Nah, itu bacaannya di dalam surah Al-Hijr ayat 80. Walaqad kadzdzaba ashabul hijri al mursalin. Itu sabuting jua pulang lah disebut walaqad kadzdzaba ashabul hijri al mursalin. Sungguh telah mendustakan oleh orang-orang kota Hijr akan segala rasul. Al-mursalin itu jamak. Padahal nang diutus ka situ cuma saikung rasul, yaitu Nabi Saleh. Tetapi dipadahakan oleh Allah mereka mendustakan seluruh rasul. Berasaan, padahal saikung aja. Kaya itulah jua di dalam ayat-ayat nang lain tuh banyak disebutkan Allah Ta'ala kaya itu. Kaum Nabi Nuh, walaqad kadzdzaba qaumu Nuhin al-mursalin. Telah mendustakan kaum Nabi Nuh akan seluruh rasul-rasul. Telah mendustakan kaumnya, napa lagi, kaum Nabi Hud akan seluruh rasul-rasul dan lain-lain. Padahal nang didustakan cuma saikung nabinya aja. Nah, itu ada lalu timbul pertanyaan, kenapa yu maka Allah memadahakan mereka mendustakan seluruh rasul? Nah, di sini nang perlu kita pahami bahwa rukun iman nang keempat nang sedang kita pelajari ini adalah percaya kepada sekalian rasul. Bukan hanya percaya kepada rasul nang diutus Allah kepada kita. Artinya, kalau kita sekadar percaya kepada rasul nang diutus Allah kepada kita, tapi kada percaya lawan rasul nang lain, sama aja hukumnya kafir jua. Atau kita percaya kepada rasul nang terdahulu, tapi kada percaya lawan rasul nang sezaman, sama aja hukumnya kafir jua. Jadi wajib beriman kepada sekalian rasul, mulai pamulaan sampai pahabisan, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Bilanya lain pada itu, saikung aja nang kada dipercaya. Misal tuh, mulai Nabi Adam inya percaya sampai Nabi Isa. Percaya itu rasul, lalu lawan Nabi Muhammad kada percaya, kafir, habis saja sudah. Kafir. Atau sampai kepada Nabi Musa, di bawah Nabi Musa kada percaya lagi, kafir jua. Kan sama aja. Nah, jadi kesimpulannya apa? Mendustakan saikung rasul sama lawan mendustakan seluruh rasul, dalam artian sama-sama kafir. Kanapa? Karena barataan rasul nang mautus sama aja. Agamanya nang dibawa sama aja, ajarannya sama aja, yaitu manyuruh manusia mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi misinya nang utama yaitu membawa kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah. Jadi mulai Nabi Adam napa intisari ajarannya la ilaha illallah. Nabi Musa napa intisari ajarannya la ilaha illallah. Nabi Isa napa intisari ajarannya la ilaha illallah. Kaya itulah sabarataan nabi-nabi. Nah, termasuk nang sedang kita pelajari hari ini yaitu Nabi Saleh. Napa garang intisari ajaran Nabi Saleh tadi? Yaitu menyuruh manusia membaca kalimah la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ini ngarannya Tuhan yang Maha Esa, menyatuakan, mentauhidkan Tuhan. Jangan sampai Tuhan itu lebih daripada satu. Jangan dua, jangan tiga, jangan ampat, jangan banyak. Satu aja. Dan inilah barataan misinya rasul-rasul. Supaya kita saikung aja batuhan tadi, karena memang dasar Tuhan saikungannya. Dan jangan ada nang lain nang dijadiakan Tuhan selain Allah. Dan maksudnya Tuhan itu kena tolah nang ditaati, nang diasi, nang dituruti. Tuhan itu adalah salah satunya pahamannya adalah Tuhan itu adalah zat nang baisian peraturan-peraturan di dalam kita hidup di dunia supaya kita selamat di akhirat. Nah, nang baisian suruhan, baisian larangan. Inya nang baulah dunia, inya nang baulah akhirat, inya nang maulah peraturan kaya apa di dunia supaya kita selamat dunia akhirat. Dan makanya nang paling sasat manusia itu adalah nang baulah patung lalu manyambah patung. Patung ulahan saurang dan kadada baisian perintah larangan, kadada baisian syariat napa-apa. Napa syariat daripada patung? Napa garang suruhannya? Napa garang larangannya? Jangankan inya baulah suruhan larangan, bapandir aja kada bisa. Dan bahkan inya aja kami nang maulah. Inya tarabah aja kada bisa bapuat, inya kahujanan kada bisa banaung, inya kapanasan kada bisa banaung, maka disambah. Kan kaya itu tuh, itu kajahilan kaya itulah tuh nang nabi-nabi nang sebelumnya nih, mulai di zaman Nabi Nuh nih lah. Jadi mulai di zaman Nabi Nuh itu Allah mautus Nabi Nuh kepada manusia, kepada kaumnya, itu ketika kaumnya sudah mulai menyekutukan Allah, baulah patung-patung. Nang sudah kita ketahui sebelumnya siapa pamulaan maulahakan patung? Iblis. Nah, walaupun asalnya kada untuk disembah, cuma kaya itulah inya iblis itu betundaan, betundaan, betundaan. Asalnya ayo gasan baulah patung kenang-kenangan banar aja. Nah, itu kena hormati ka situ, gasan batawasul. Pahabisannya disembah, inilah Tuhan. Nah, kaya itu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kaya itulah jua imbahnya sudah tenggelam kaum Nabi Nuh, lalu berimanlah manusia. Tetapi lawas kalawasan mulai kada ingat lagi, mulai sasat, lalu mulai menyembah patung. Kaya itulah di zaman kaum Nabi Hud nang tadahulu, yaitu kaum Ad. Nah, lalu dihancurakan Allah. Nah, lalu imbahnya sudah kaum Ad, lalu berikutnya, nah, itu kaum Samud pulang sebagai pengganti kaum Ad. Nah, ternyata imbah asal pamulaannya aja baiman. Nah, imbahnya sudah lawas-lawas, sakalinya mulai baulah patung jua, mulai manyambah patung jua. Nah, pada saat itulah Allah mengutus nabinya kepada mereka itu orang terbaik, orang terbaik, yaitu Nabi Saleh. Berasal dari mereka sendiri. Nah, cuma lah, bukan berarti imbahnya berasal dari mereka sendiri itu langsung ditarima. Nah, sebagaimana nabi-nabi nang terdahulu, sebagaimana Nabi Nuh, sebagaimana Nabi Hud, itu nang menerima sedikit, nang menolak jauh lebih banyak. Nah, kaya itu tuh. Jadi manusia ini lagi belum jadi nabi, barataan sayang, barataan menghormati, barataan memuliakan kaya nabi kita jua. Tetapi imbahnya sudah sidin menyampaikan bahwa aku diutus Allah, marilah kita meninggalkan menyembah patung, jangan lagi menyembah patung, mari kita menyembah Allah Ta'ala aja. Nah, pada saat itulah manusia memusuhi. Nah, kaya itu. Napa yo maka dimusuhi urang, imbahnya sudah diangkat jadi nabi nih, padahal bahari disayangi. Nah, karena mereka nang pertama lah, memang penyakit di dalam hati manusia ini sombong. Kada hakun dipimpin urang, kada hakun diatur. Nah, satu itu tuh. Jadinya ikam nih handak jadi pamimpin kami banar ai, handak baharat-harat supaya kami menuruti. Nah, sementara ikam kada pernah jadi pamimpin, kami nang harat. Nah, kaya itu. Itu satu. Kemudian nang kedua, manusia itu memang sulit banar berubah. Jadi makanya kebanyakan kami mulai sabaharian sudah kaya ini, abah kami sudah kaya ini, datu kami kaya ini. Jadi manusia itu memang sulit berubah. Nang kedua, inya mengira urang nang menyeru kepada kebaikan itu handak mengatasi mereka, sementara mereka sudah merasa lebih di atas. Jadi makanya di antaranya itulah jua nang ciri-cirinya utama itu pengikut nabi-nabi itu nang hakun beiman nang sadikit tadi itu adalah daripada golongan fakir miskin, daripada golongan rakyat jelata. Nah, orang-orang sugih, orang-orang nang bapangkat tinggi itu rata-rata kada hakun atau paling kada jarang-jarang ada nang hakun. Itu ciri khasnya sudah. Nah, tetapi karena kita mengetahui kaya itulah memang ujiannya nabi-nabi barataan tak. Nang beimannya orang-orang susah, budak-budak, nah, orang-orang nang kadada beisian jabatan apa-apa di masyarakat. Adapun nang sugih-sugihnya, nang pintar-pintarnya, nang bepangkat-pangkatnya jarang-jarang maka ada nang hakun beiman. Sayyidina Abdullah ibnu Abbas lah ada mengisahkan. Dahulu pernah sebenarnya ulun kisahkan waktu kita berkisah tentang kisah hidup Rasulullah. Sayyidina Abdullah ibnu Abbas ini dikisahkan, meriwayatkan kisah daripada sahabat Nabi Sayyidina Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan ini salah satu tokoh kafir Quraisy, tetapi nang sampat masuk Islam. Kakawanan sidin barataan mati kafir. Abu Jahal, Abu Lahab dan sebagainya, Umayyah dan lain-lain lah. Dan tokoh nang terakhir, nang akhirnya ketika Fathu Makkah, Makkah dikuasai, lalu pemimpinnya tunduk, umpat masuk Islam, yaitu Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan ini termasuk musuh berat Nabi, tetapi nang satu-satunya tadi nang akhirnya masuk Islam. Nah, lalu ini bakisah, tapi sudah masuk Islam, hanyar bakisah. Itu pun di zaman sahabat, nah, lawan Sayyidina Abdullah ibnu Abbas bahari, pengalaman bahari di zaman masih kafir. Jadi waktu itu Nabi kita berdakwah di Madinah sudah, bahkan sudah mendapat kemenangan, lalu semakin tersebar, apa ngarannya, makin dikenal orang lah berita tentang Nabi kita yang selalu mendapat kemenangan, pertolongan, bahkan sekarang sidin sudah kawa merebut kembali Mekah lah, dikuasai sidin kaya itu tah. Nah, walaupun belum menjelang menguasai Mekah kaya itu tuh, cuma tinggal menunggu waktunya aja lagi. Nah, berita sidin itu sudah sampai ke Romawi. Jadi ngaran Nabi ini sudah sampai habarnya, kisahnya ke Romawi. Lalu raja Romawi, yaitu nang disebut Heraklius, itu menyuruh anak buah sidin cari urang Mekah nang biasanya bedagang ke negeri Romawi ini. Aku hendak betamuan. Lalu pada saat itu Abu Sufyan, nah ini tadi Abu Sufyan masih di Mekah, masih kafir lagi karena belum lagi Fathu Mekah, cuma parak, imbah itu kada lawas Mekah dikuasai. Nah, cari, suruh menghadap, aku hendak betakun tentang Nabi Muhammad ini, kaya apa kisahnya. Nah, lalu tantaranya mencarilah di pasar, lalu betakun, di sini adakah orang Mekah? Ada ja tuh nah, bubuhan Mekah nah itu sarumbungan. Nah, lalu ditakuni, bujurankah? Bujuran, kami orang Mekah. Nah, dipanggil oleh raja. Nah, maka menghadaplah beberapa orang. Salah satunya tadi adalah Abu Sufyan. Nah, ketika sudah dudukan di hadapan raja dan siap sudah ada penterjemah. Jadi kalau Abu Sufyan kan bahasa Arab, ada ini bahasa, kada tahu ulun bahasa apakah, bahasa Romawi kaya itu aja tuh. Jadi entah bahasa Inggris, bahasa Perancis atau bahasa Itali, kayaknya kaya itulah bahasa Eropa lah kaya itu tuh. Lalu ada pantarjemahnya. Lalu nang pertama-tama Raja Heraklius ini betakon, siapa di antara kalian ini nang paling parak hubungan kekeluargaannya lawan orang nang mengaku nabi itu, lawan Nabi Muhammad? Siapa nang paling parak hubungannya? Jadi ujar Abu Sufyan, aku. Nah, jadi memang kisahnya Abu Sufyan itulah nang paling parak hubungan kekeluargaannya, nasabnya lawan Nabi kita. Nah, jadi berarti ini dianggap jaka kaya sapupu, paling parak sapupu sakali atau dua kali, nang lainnya jauh tiga kali, ampat kali. Ayo ikam nang paling parak maju. Nah, lalu maju ka muka, nang lain-lainnya ujar Heraklius duduk di belakang. Tatapi parmintaanku sabuting lawan nang di belakang, aku handak batakun lawan nang di muka ini haja. Tatapi dangarakan, bila inya bakaramput padahakan. Nah, lawan nang di belakang nah. Jadi ikam barataan kada kutakuni, cuma dangarakan haja jawabannya ini setiap pertanyaanku. Bila inya badusta, padahakan. Dusta, kada kaya itu, padahakan. Aku handak supaya inya jujur. Jadi ujar Abu Sufyan, jakanya kada dipadahakan badahulu kaya itu, dasar ku karamputi haja. Cuma aku takutan kalu-kalu kaina aku bakaramput di balakang mamadahakan karamputnya kada kaya itu, tapaksa aku berkata jujur. Nah, jadi kada wani. Nah, kaya itu, itu dahulu tah. Nah, cuma tadi ini percakapannya sebenarnya pakai penterjemah, cuma kita kisahkan secara langsung aja nih lah. Jadi nya kaya ini gambaran seluruh nabi-nabi kaya itu kisahnya. Jadi nang pertama pertanyaannya Heraklius nih lah. Qala Hirqal, kaifa nasabuhu fikum? Qala Abu Sufyan, huwa fina dzu nasabin. Kaya apa keturunannya di tengah-tengah kalian? Kaya apa garang kisah nasabnya, keturunannya? Lalu ujar Abu Sufyan, dia berasal dari keturunan orang-orang mulia. Nah, itu sabuting. Dia berasal dari keturunan orang-orang mulia. Jadi dasar pamimpin-pamimpin pang, Abdullah, Abdul Muttalib, kemudian Hashim, Abdul Manaf, dan seterusnya. Sampai Quraisy itu dari datu Nabi, kata-kata Quraisy itu padatuan Nabi nang bangaran Quraisy. Nan sampai kepada Nabi Ismail, sampai kepada Nabi Ibrahim, kadada orang-orang hina, berataan orang mulia. Itu sabuting dahulu nang parlu ditakuni, apakah inya dari orang mulia atau orang biasa atau malah orang hina, buhan katurunan panjahat-panjahat, kada, inya katurunan orang mulia, bukan orang-orang biasa. Itu sabuting. Lalu nang kadua, adakah urang sebelum inya nang menyampaiakan sebagaimana ajarannya? Ada sudah urang nang kaya ini, yaitu mambawai, ampih, jangan lagi kita manyambah patung, kita manyambah Allah Ta'ala aja, Tuhan nang menciptakan sakalian alam. Aku dapat wahyu, aku diangkatnya jadi rasul. Ada sebelum inya nah urang nang mangaku-ngaku kaya itu jua? Jawaban Abu Sufyan, kadada. Inya ni pamulaan, inilah nang menyebabkan napa dada. Jadi kada dipercaya orang, kadada, ikam ni malah lain aja, sabaharian kadada nang kaya ikam ni. Nah, jadi itu nang kadua. Ada orang nang berkata seperti perkataannya sebelumnya? Jawabannya kadada. Lalu pertanyaan nang katiga, adakah daripada abahnya, kainya atau datunya nang pernah menjadi raja di negeri ikam? Jawabannya kadada, karena sampai saat itu kada pernah ada raja di Mekah, kadada istilah raja itu, kadada. Raja itu ada di Romawi tadi lawan di Persia. Nah, di Mekah ini kadada kerajaan. Lalu pertanyaan berikutnya, apakah yang mengikuti, yang menjadi pengikutnya itu orang-orang nang mulia atau daripada orang-orang lemah? Nah, ini nang kisah tadi nah. Nang pangikutnya Muhammad itu orang-orang mulia kah atau orang-orang lemah? Dijawab langsung oleh Abu Sufyan, barataan orang-orang nang lemah, barataan orang-orang nang hina, barataan rakyat jelata. Nang mulia-mulia kadada nang handaknya umpat. Nah, kaya itu. Kemudian pertanyaan berikutnya, apakah pangikutnya itu bakurang atau bertambah sehari-sehari nah? Jawabannya ujar Abu Sufyan, makin lawas makin bertambah. Adalah daripada pangikutnya itu nang manyasal umpat agamanya lalu murtad. Rugi sakalinya aku masuk Islam, dibungulinya banar haja, aku ampih, jara. Adalah, ujar Abu Sufyan, kadada. Nah, kaya itu. Malah pina makin kuat aja nang masuk. Nah, bahkan nang masuk ini manarik lawan nang balum masuk. Ya tadi jadi bertambah-tambah aja. Apakah kalian pernah mengetahui bahwa orang ini berdusta sebelum inya mengaku jadi rasul? Kan kaya itu. Lalu dijawab, kada, ujar Abu Sufyan, barataan kami mengakui bahwa inya orang jujur, orang nang benar sebelum inya menjadi rasul. Apakah inya pernah manipu, membunguli bubuhan ikam? Jawabannya kada pernah. Lalu apakah kalian saling berperang? Iya, ujar Abu Sufyan, berapa kali kami ini saling berperang aja. Kaya apa peperangan di antara kalian? Kadang-kadang kami nang kalah, kadang-kadang inya nang kalah. Nah, kaya itu. Napa nang disuruhnya? Apa garang isi parintahnya? Nah, ujar Abu Sufyan, parintahnya adalah supaya kami jangan lagi menyembah patung, supaya kami mentauhidkan Allah, jangan ada lagi Tuhan selain daripada Allah. Nah, lalu inya menyuruh sambahyang, menyuruh bersedekah, menyuruh menghubungkan silaturahim. Nah, lalu ujar raja tadi lawan penterjemahnya, padahakan nah pulang lawan inya bahwasanya tadi aku menakuni apakah Nabi Muhammad itu tadi dari nasab nang mulia atau nang biasa atau malah hina. Dijawab, dia daripada nasab nang paling mulia. Katahuilah bahwasanya seluruh nabi-nabi itu pasti berasal daripada nasab nang mulia. Nah, kaya itu, itu sabuting dulu. Jadi amun nang kisah nabi ini, tapi lah amun nang lain tadi kada mesti kaya itu. Kalau nabi itu mesti berasal daripada nasab nang mulia. Artinya memang urang pilihan, urang nang bersih daripada nang bersih, urang nang mulia daripada nang mulia-mulia dipilih. Kemudian ujar Heraklius tadi, apakah ada orang nang berkata-kata seperti perkataannya ini sebelumnya? Jawabannya kadada. Nah, karena memang kaya itulah urang nabi yang diutus, inya kada mengikuti perkataan urang lain. Adapun jakanya ada sebelumnya, oh berarti inya sakadar maniru-niru banar aja urang dahulu. Ada biasa kaya itu. Nah, lalu terkenal, lalu mulia, inya handak jua umpatan. Nah, ada ini kada marga, itu asli datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kutakuni apakah ada dari abahnya tadi atau kainya nang jadi raja? Ikam jawab kadada. Karena amun inya ada nang jadi raja, berarti dasar bujur sebagaimana tuduhan bubuhan ikam, inya handak mencari kemuliaan, handak membulikakan kerajaan abahnya, kerajaan kainya. Ada ini kadada urusan kerajaan, bukan urusan berkuasa. Nah, lalu tadi aku takuni apakah pengikutnya orang lemah atau orang-orang mulia? Jawabannya orang-orang lemah. Memang kaya itulah sabaharian pengikut nabi-nabi itu adalah orang-orang lemah. Nah, orang-orang nang mulia ini inya memang kada handak diatasi tadi tah. Jadi makanya lah Nabi kita sendiri tah itu salah satunya perkataan orang Quraisy, jakanya Quran nah diturunkan kada lawan Nabi Muhammad, diturunkan lawan pemimpin mereka saat itu. Nah, pemimpin mereka saat itu lain Nabi kita, baik ala rajulin min qaryataini azim. Diturunakan kepada nang pertama Al-Walid ibnul Mughirah. Jadi zaman itu tokoh nang paling hebat waktu Nabi mengaku jadi rasul itu di Mekah itu nang paling berpengaruh Al-Walid ibnul Mughirah, abahnya Khalid bin Walid. Adapun di Taif, nya dua kota besar nang berdekatan saat itu tuh. Jadi Makkah lawan Taif. Kalau di Makkah Al-Walid ibnul Mughirah, kalau di Taif itu nang paling berpengaruh itu ngarannya Urwah. Urwah ibnu Mas'ud As-Saqafi. Jadi sampai orang-orang tokoh-tokoh Abu Jahal dan kawan-kawan tuh berucap, jakanya nih Quran ini nah turun kepada Al-Walid ibnul Mughirah atau kepada Urwah bin Mas'ud, niscaya kami beriman. Tetapi sayang kepada Muhammad. Kan kaya itu aja. Kenapa maka sampai kaya itu tah? Mereka tahu Nabi Muhammad orang jujur, orang amanah, tetapi Nabi kada sugih kaya mereka, kada berpangkat tinggi kaya mereka. Nah, jakanya anu nih sudah jadi bupatinya atau jaka kaya ini gubernurnya, sudah pangkatnya paling tinggi lah di situ. Ini malah orang kampung biasa aja, walau diakui orangnya nasabnya mulia, inya jujur, tetapi inya kada sugih kaya kita, kada berpangkat kaya kita, atau kalau bahasa orang wahini kada orang politik kaya kita. Inya orang nang sudah berkecimpung di politik. Nabi-nabi itu memang kaya itu, inya kada maurusi, hidupnya bukan untuk mencari kekayaan, hidupnya bukan untuk mencari kekuasaan. Kan di situ pulang, adapun nang paling sulit menerima ini orang-orang nang hidupnya tadi di lingkungan kekuasaan dan kekayaan. Kan jaka bahasa kita wahini orang-orang politik. Ini nang paling sulit, mereka lah menganggap diri mereka orang paling hebat sudah. Kekuasaan di tangan kita, kekayaan di tangan kita, perekonomian di tangan kita, politik di tangan kita. Nah, lalu mereka merasa paling hebat. Ini nang paling sulit tadi tunduk kepada nabi-nabi. Nah, ini jakanya bubuhan kami janya hakun ai jua, jakanya ketua partai, jaka zaman wahini nih kami hakun ai mengikuti. Ini nang tuan guru datang dari kampung banar aja, jangankan beisian partai, jadi anggota partai aja kada beisian kartunya. Lalu handak memimpin kami. Nah, itu kasombongannya tadi tah. Ini misal banar aja pang, nilai jaka zaman wahini tuh bahari tuh kaya itu tah. Jadi jaka adanya hakun pang inya datang ke majelis taklim mengaji dan sebagainya kaya itu, karena kesombongan itu menutup hatinya. Nah, apalagi tadi disuruh merubah kebiasaannya. Kami kaya ini mulai abah sudah, kaya ini mulai datu sudah kaya ini. Nah, lalu disuruh merubah itu terlalu sulit. Nah, jadi inilah nang terjadi kepada nabi-nabi bahari. Jadi termasuk aja tadi ciri-ciri nang bujur daripada nabi-nabi tadi, orang nang sudah beriman itu kada mau lagi babulik. Bahkan makin bertambah, makin bertambah aja. Kaya itulah tapinya kebenaran itu akan terlihat. Jadi kembali kepada kisah Nabi Saleh pulang, kaya itulah tadi itu kisah Nabi Saleh. Sadikit banar nang hakun baiman, bahkan nang hakun baiman ini cuma daripada orang-orang randah, orang-orang lemah. Asalnya kaya itu. Nang paling menolak itu adalah pembesar-pembesarnya. Cuma sabuting jua pulang nih lah, nabi-nabi ini kada pernah muyak. Walau kada berhasil hari ini, tetap harapan isuk. Isuknya kada berhasil, isuknya pulang didatangi. Kenapa nah? Karena memang kaya itulah bila sudah ditugaskan Allah, kada ada istilah baampihan, kada ada istilah putus asa, kada boleh bamandak kecuali mati. Nah, jadi selama hidup terus sampaiakan, masalah orang maasi kah, orang kada maasi, itu lain urusan kita. Tugas kita napa? Tugas kita menyampaiakan banar aja. Nah, kaina Allah nang memberi hidayah, boleh jadi kada hari ini, isuk. Bahkan kaya ujar Nabi kita tadi, boleh jadi inya kada baiman, boleh jadi kaina anaknya barang kaina baiman, cucunya barang kaina baiman. Nah, nang penting sampaiakan dahulu. Nah, cuma pulang kaumnya ini kadang-kadang saban hari dipadahi oleh Nabi Saleh muyak. Nah, ini pulang, nah, jadi pulang malah nang mamadahi nang muyak, nang dipadahi nang muyak, nang mamadahi kada muyak-muyak. Nah, lalu pahabisannya mereka menantang. Nah, kaya itu ditantangnya napa? Kalau ikam bujur-bujur utusan Allah, tunjukakan mukjizat. Nah, ini nah. Jadi sebahagian daripada orang-orang kafir itu tadi menantang, yaitu minta bukti dengan mukjizat. Nah, lalu ujar Nabi Saleh, napa garang? Nah, mukjizat itu semata-mata ini nang parlu dipaham pulang tu lah. Mukjizat itu bukan datang dari diri Nabi. Jadi kalau aku sanggup baulah mukjizat, kada. Mukjizat itu 100% datang dari Allah. Nabi-nabi itu manusia, nabi-nabi itu makhluk, berarti lemah, kadada daya upaya napa-apa. Jadi amun ditantang, ikam kawa lah ini, ikam kada kawa, aku ni sama aja lawan ikam jua, kita ini lamah, nang kuasa Allah. Nah, jadi amunnya menantang tadi kaya apa? Silahkan aja, cuma aku kena memintaakan lawan Allah, amunnya diberi Allah, ayo, amunnya kada, kada, aku seorang kada kawa napa-apa. Itu dahulu dasarnya tah. Jadi bukan berarti bilanya Nabi kawa handak ini, kawa handak itu, kada kawa jua, sama aja. Nah, lalu tadi ditakuni napa garang tuntutan ikam. Nah, lalu mereka menyebutkan di situ ada batu, batu ganal. Nah, ikam amunnya kawa mangaluarakan dari batu ganal ini unta. Nah, jadi itu kaina kisah mukjizat Nabi Saleh itu adalah unta nang kaluar dari batu. Jadinya memang di situ, di negeri Saleh itu tadi banyak batu-batu nang ganal-ganal. Bahkan batu-batu itulah nang dipahat mereka menjadi rumah-rumah tempat tinggal. Nah, jadi itu di antara keistimewaan model kaya nang di kisah Nabi Hud bahari jua tah. Itu batu-batu ditarahnya, diulahnya tempat tinggal, disusunnya. Nah, walaupun kada kelihatan lagi sisa-sisanya entah. Nah, dihancurakan Allah Ta'ala. Kakaya Mesir jua dengan apa kisahnya, dengan piramidnya, dengan sphinxnya. Nah, jadi urang-urang bahari kaya itu. Nah, jadi ada satu batu di situ nang ganal, terpisah kisahnya daripada batu-batu nang lain. Lalu mereka meminta, amunnya ikam kawa, pertama kalau dibelah batu ini, dari batu ini keluar unta, untanya unta betina pulang kaya itu. Nah, jadi meminta aneh-aneh, dan di dalam parutnya sudah ada anaknya. Cadang lalu meminta tuh rasanya kada mungkin kaya itu tah. Nah, jadi kaluarakan dari batu ini unta, untanya unta bini, di dalam parutnya ada anaknya. Nah, bila inya kawa ikam kaya itu, kami akan beriman. Nah, inya nih marga kamumuyakan bener aja, lalu ditantang tadi dengan sesuatu nang menurut mereka kada mungkin terjadi. Jadi ujar Nabi Saleh, bujuran lah, amunnya kaina terjadi itu nah, ikam baiman. Kawakah ikam manong? Kada pang, cuma aku meminta lawan Allah, amunnya dikabulakan Allah, Tuhanku nang mautus aku nah, hakun lah baiman. Ii, kami baiman, bujuran, bujur. Nah, lalu sambahyanglah Nabi Saleh. Nah, lalu imbah sambahyang berdoa meminta lawan Allah, ya Allah, ini nah kaum ulun menolak baiman, kaya itulah nah. Nah, mereka menantang lawan ulun, apabila kawa ulun mengeluarkan unta dari dalam batu ini dengan sifatnya nang kaini-kaini tadi, mereka akan berjanji akan baiman. Maka dikabulakan Allah doa Nabi Saleh tadi. Nah, jadi Allah jua nang mahasilakan, tetapi karena berkat doa Nabi Saleh lalu dingarani ngarannya mukjizat Nabi Saleh. Jadi maksudnya nah handak ulun sampaiakannya napa garang? Hakikat daripada mukjizat itu adalah kudrat Allah yang dinampakkan di tangan seorang nabi. Jadi di balik mukjizat itu hakikatnya adalah kudrat. Jadi makanya orang nang mendustakan mukjizat berarti mendustakan kudrat. Maksudnya sama aja inya kada percaya mukjizat, sama aja lawan kada percaya Tuhan kuasa. Kada mungkin inya kawa batu keluar, memadahakan Tuhan kada kuasa, karena bukan nabi nang mengeluarkan unta dari batu, tetapi Allah. Nabi memang kada kawa. Nah, makanya kena tuh kesambungannya, sambungan kisah ini nah, di balik karamatnya wali-wali. Nah, napa garang? Di balik karamat wali-wali itu adalah mukjizatnya Nabi. Di balik mukjizatnya Nabi adalah kudratnya Allah. Orang nang mendustakan karamatnya wali sama lawan mendustakan mukjizatnya Nabi. Nah, maksudnya napa garang? Wali bilanya nampak karamat itu sebenarnya secara zahir aja karamat wali Allah itu, di balik itu adalah mukjizat Nabi nang diikutinya. Jadi kalau misalnya ada wali Allah Ta'ala nang di zaman daripada umat Nabi kita nih, lalu ada karamat sidin siapa-siapa kah? Itu sebenarnya mukjizat Rasulullah dinampakakan di situ, membuktikan kebenaran Rasulullah nang diikutinya. Dan di baliknya mukjizat itu adalah kudrat. Jadi sama aja orang nang mendustakan karamatnya wali, hakikatnya mendustakan mukjizatnya Nabi. Orang nang mendustakan mukjizatnya Nabi sama dengan mendustakan kudratnya Allah. Jadi amunnya kita ringkas pang, orang nang mendustakan karamatnya wali mendustakan kudratnya Allah. Nah, karena sama aja berarti Allah kada kuasa. Nah, padahal Allah nang, jadi wali-wali sama aja tadi kada ada daya upaya napa-apa jua. Lalu ketika Allah menampakakan karamat itu, Allah dengan kekuasaannya memadahakan bahwa wali ini bujur karena inya mengikuti nabi nang bujur, atau inya bujur mengikuti nabi nang bujur, maka nampak mukjizatnya nabi di dirinya, dingarani karamat. Nah, kaya itu. Nah, jadi keluarlah tadi unta. Nah, untanya betianan, kada lawas baranakan pulang. Nah, sesuai lawan nang dituntut mereka. Tetapi napa nah ternyata ya banyak nang beiman imbah sudah melihat itu. Tetapi jauh lebih banyak lagi nang kada beiman. Nah, kaya inilah sakalinya. Jadi tantangan-tantangannya itu sakadar waktu inya mangira kada bataha kawa jua. Ternyata imbahnya sudah kawa, dasar urang kada handak, tatap ai kada baiman. Nah, jadi banyak nang baiman, tetapi jauh lebih banyak nang kada baiman. Cuma ada jua nang baiman tadi dapat hidayah. Han, lalu Nabi Saleh mamadahakan, Imbah itu tuh, imbah sudah unta tadi. Nah, ini unta dari Allah dan ini unta milik Allah atas permintaan kalian. Nah, lalu unta ini akan menghasilkan susu nang banyak. Dan boleh kalian meminum sepuas-puasnya daripada banyu susunya. Tetapi dengan syarat bahwa sumur nang ada di situ, jadi di situ sumurnya bahari kada nang kaya kita ini pang pakai sakahandak banyu. Nah, ada sumur di situ sabuah nang ganal. Nah, sumur ini baganti makalahan lawan unta. Sahari gasan unta, sahari gasan manusia. Nah, jadi pada hari tartantu unta minum sapuas-puasnya. Nah, manusia kada boleh meminum, maambil banyu di situ, khusus gasan unta. Tetapi gagantiannya mereka boleh maambil susu unta tadi sapuas-puasnya jua. Nah, kaya itu. Isuk harinya hanyar boleh maambil banyu di sumur. Nah, untanya istirahat karena inya kada minum, lalu inya kada mangaluarakan banyu susu. Kaya itulah saban hari. Kan amunnya urang baiman rami haja, damai haja, kada apa-apa. Cuma urang kafir inya kada pernah puas. Nah, bagiliran sahari tadi kada puas, kahandak 2 hari. Artinya handak 2 hari kita haja, jangan unta. Ini hari ini unta pulang, ini kanyanyamanan inya saurangan. Kita am maka barataan isuk sahari haja. Nah, kaya itulah tadi inya nang pernah kada puas, walhasil terutama urang-urang nang banyak baisian kabun, sugih kalo nah. Amun nang susah kada jadi masalahnya, baisian kabun kada ada jua. Nang penting manggayung banyu, mayu berapa hari, mayu 2 hari. Nang baisian sadrum gin, mayu kita 2 hari. Amun nang urang nang sugih-sugih ini parlu gasan manyiram tanaman, gasan napa-apakah lagi, mandinya haja haran banar banyunya, banyu panas, banyu dingin. Jadi galu inya kakurangan banyu, alasannya gara-gara unta. Akhirnya mereka sarik banar lawan unta, aur garunuman-garunuman, pahabisannya timbullah pamikiran, anu kada dibunuh jua unta. Han kaya itu tak? Han bahkan kehabisannya ada bibinian. Nah, ini bibinian jua pulang nang jadi provokasinya nah. Bibinian sugih, langkar pulang orangnya nah. Ujarnya, nah, siapa hakun mambunuh unta, kaina aku hakun kawin lawan urang itu. Nah, kaya itu. Bahkan ada pulang bibinian nang lain. Nah, bibinian nang saikung ni tuha, kada langkar. Tapi baisian anak banyak gadis. Nah, lalu manawarakan, siapa nang kawa mambunuh unta, boleh kawin, pilih salah satu daripada anak gadisku. Nah, kaya itu. Nah, maka pada saat itulah ada orang nang disebut oleh Nabi asyqal awwalin. Orang nang paling sial, paling jahat daripada orang-orang tardahulu. Nah, ialah itu nang tukang bunuh unta Nabi Saleh tadi. Nah. Idzinba'atsa asyqaha. Ketika mereka mengutus orang nang paling sial, paling jahat daripada mereka. Faqala lahum Rasulullah naqatallahi wa suqyaha. Fakadzabuhu fa'aqaruha. Nah, lalu nang ini nang hakun tadi. Nah, jadi ada orang nang paling sial. Nabi pernah baucap, tahulah jar Nabi, ikam tahulah wahai Ali, Sayyidina Ali nah. Siapa asyqal awwalin wa asyqal akhirin? Ikam tahulah orang nang paling jahat daripada orang nang dahulu dan orang nang paling jahat daripada orang nang terkemudian. Ujar Sayyidina Ali, ulun kada tahu. Ujar Nabi, asyqal awwalin adalah orang nang membunuh unta Nabi Saleh. Wa asyqal akhirin adalah orang kaina nang manimpas ini nah, jar Nabi sambil manjapai kapala Sayyidina Ali sampai darahnya kaina mangalir ka sini, ujar Nabi sambil manjapai janggut Sayyidina Ali. Kan waktu itu Sayyidina Ali sudah tahu bahwa sidin bakal terbunuh. Nah, dan itulah tadi, jadi siapa asyqal akhirin tadi, orang nang paling celaka daripada orang terkabumian, yaitu Abdurrahman ibnu Muljam ngarannya, orang nang membunuh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan sebagaimana asyqal awwalin, orang nang paling celaka nang terdahulu adalah orang nang membunuh unta Nabi Saleh. Dan padahal dipadahakan sudah oleh Nabi Saleh, inilah unta jangan diganggu-ganggu, ini unta Allah Ta'ala, barang siapa kaina ada mangganggunya maka siksa Allah nang akan turun, karena ini hasil permintaan bubuhan ikam jua. Nah, maka ketika terbunuh tadi, ketika terbunuh untanya tadi, anaknya sampat menyelamatkan diri, anaknya unta nih, lalu bukah sampai ke atas gunung. Disasahinya jua pulang handak dibunuhnya oleh orang-orang nang membunuh ini. Dan bahkan disebutnya itu kelompok pembunuhnya itu, inya bebawaan nang saikung ini tadi membawai kawannya, lalu kawannya membawai lagi nang lain sampai jumlahnya orang sambilan. Tis'ata rahtin. Disebut di dalam Al-Quran itu ada sambilan orang nang membunuh unta Nabi Saleh ini. Lalu nang disasahinya anak unta ini tadi, lalu anak unta ini naik ke atas gunung, lalu berbunyi sampai tiga kali bakuriak, imbah itu masuk ke dalam batu, bebuka batunya, lalu menutup, hilang salajur, kembali disembunyiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu sampai dipadahakan orang berita ini kepada Nabi Saleh. Nah, lalu Nabi Saleh datang dan melihat sakalinya untanya sudah mati, dicancang-cancangnya sudah. Nah, dan orangnya kasukaan, orang-orang nang ini nah, orang kafir nih, barataan. Jadi walau nang membunuh sambilan orang, kayak itu lah kisahnya nih, dengan kelompoknya tadi. Nah, tetapi karena barataan orang kafir suka, maka kena seluruh siksa itu akan menimpa barataan. Nah, kayak itu. Jadi barataan itu karena seluruh orang kafir itu dapat hukumannya daripada Allah. Maka disampaikanlah oleh Nabi Saleh, tunggulah, ujar Nabi Saleh, karena ini sudah terjadi, nang dilarang sudah terlanggar, tunggu 3 hari daripada sejak hari ini. Nah, pada hari nang keempat, siksaan Allah akan turun. Nah, kayak itu. Nah, maka mereka tinggal mahadang-hadang, bahkan dipadahakan, ingatakan, ujar Nabi Saleh, mulai isuk. Nah, mulai isuk, kaina muha ikam barataan akan berubah menjadi kuning. Sesudah itu isuk harinya lagi, lusa artinya berikutnya lagi, muha ikam barataan, ini tanda bahwa cagar kana siksa. Muha ikam barataan berubah menjadi habang. Dan kemudian di hari ketiga, muha ikam barataan akan berubah warnanya jadi hirang. Dan di hari keempat lah siksaan Allah akan datang. Silahkan tunggu. Lalu isuk harinya barataan muha berubah jadi kuning. Nah, tahu sudah bahwa ini siksa daripada Allah. Cuma kayak itulah, nah ini perlu jua dipahami itulah. Kenapa yuk maka sudah kayak itu tuh kada bertobat, kada masuk Islam, kada datang lawan Nabi Saleh? Itu pertama boleh jadi ditutup Allah memang hati mereka untuk bertobat. Nah, jadi nang kayak itu kada ada kepikiran bertobat, atau boleh jadi memang tobat itu sudah tertutup bagi mereka, dalam arti biar bertobat kada diterima Allah Ta'ala lagi. Jadi berbeda lawan umat Nabi kita. Umat Nabi kita ini dipadahakan waktu Nabi kita Isra Mi'raj tuh kayak itu, ujar Allah Ta'ala, "Wahai Muhammad, apabila umat ikam nih bertobat setahun sebelum inya mati, maka aku terima tobatnya." Asalnya kayak itu. Jadi modelnya orang-orang bahari itu kayak itulah, bila sudah disampaikan siksa, salajur aja kada kawa biar bertobat, napa sudah terlambat. Makanya Fir'aun kan beriman. Imbahnya sudah tenggelam dah. Itu sebelum mati Fir'aun beriman. Amantu billadzi la ilaha illahu. Aku beriman, ujar Fir'aun, dengan Tuhan yang tidak ada Tuhan kecuali Dia, yang disembah oleh Bani Israel. Mengaku beriman sudah di dalam laut, nah, sudah ditenggelamakan Allah tah. Tetapi ujar Allah Ta'ala, "Al-an, wayah ini kah ikam beriman, kada samalam-samalam." Nah, berarti beriman, tetapi imannya kada diterima lagi oleh Allah. Nah, karena berbeda lawan kita, nang asal masih hidup aja tetap diterima Allah. Ada bahari kada kayak itu. Jadi makanya tadi kisah-kisah umat Nabi kita pun kisahnya Nabi nang maurus. Ujar Allah, bila inya bertobat setahun sebelum mati ku terima. Ujar Nabi, kurangi ya Allah kalawasan amun setahun. Ujar Allah Ta'ala, ku kurangi, amun inya bertobat sebulan sebelum mati ku terima tobatnya. Ujar Nabi kita, kalawasan ya Allah sebulan, kurangiakan gasan umat ulun. Ujar Allah, ku kurangi, bila inya seminggu sebelum mati bertobat ku terima tobatnya. Ujar Nabi, kalawasan ya Allah, kurangiakan lagi. Ujar Allah, ku kurangi sehari, bila inya bertobat sehari sebelum mati ku terima. Ya Allah, kurangi lagi. Ujar Allah, ku kurangi sejam. Bila inya bertobat sejam sebelum mati ku terima tobatnya. Ujar Nabi, kurangi lagi ya Allah. Ujar Allah, ku kurangi, bila inya rohnya sudah sampai tanggorokan, lalu inya batobat, apa, sebelum rohnya sampai ka tanggorokan, inya batobat, kutarima tobatnya. Tetapi apabila sudah sampai ka tanggorokan, kada kutarima lagi. Nah, dan memang kada kawa lagi jua batobat. Jadi ini maksudnya keistimewaan daripada umat Rasulullah aja. Nah, adapun umat-umat bahari tadi kaya kisah kaum Nabi Hud nang tadahulu itu 8 hari 8 malam itu sudah nampak cagar siksa. Nah, atau umat Nabi Saleh ini 3 hari 3 malam sudah kalihatan cagar siksa dan kadada kisah batubat lagi karena boleh jadi memang pintu tubat sudah ditutup. Jadi bandingan kaya di dunia, kaya di dunia itu bandingannya orang diponis oleh hakim sudah hukum bunuh misalnya ta, dijatuhi hukuman mati, tok tok tok, kadada istilah lagi biar batubat, biar menangis, tetap ai kena mahadang eksekusinya lagi wayah apa ditantuakan. Nah, jadi kadada manfaatnya batubat. Nah, berbeda lawan kita lawan Allah Taala itu masih ada harapan kalau batubat lagi. Nah, jadi di sini perbedaannya, makanya tadi mereka kadada nang masuk Islam. Bahkan kena ada di dalam surah lain, insya Allah kena ada kita kisah lain, yaitu kisah Nabi Yunus. Itu disebutkan oleh Allah itu tidak ada satu kaum nang bermanfaat imannya sesudah tanda-tanda azab datang kecuali kaum Nabi Yunus. Nah, jadi kena perkecualiannya itu kaum Nabi Yunus saja. Kaum Nabi Yunus itu memang mendustaakan, lalu diancam, lalu datang siksaan awan, lalu Nabi Yunus meninggalakan, mereka bertobat. Dan diterima Allah tobatnya. Nah, itu kayaknya kecuali satu itu aja, itu Allah memadahkan, berarti yang lain biar bertobat kada diterima Allah. Nah, jadi kaya itulah tadi kisah kaum Nabi Saleh, datang siksaan. Nah, cuma ada tambahan pulang. Nang besambilan tadi tuh melihat tanda-tanda siksa cagar datang dan kebenaran nang disampaikan oleh Nabi Saleh, lalu mereka berpikir kaya apa caranya menyelamatkan. Nah, lalu mereka nya pikirannya salah tadi nah. Ujarnya kita bunuh aja sudah Nabi Saleh. Nah, kalau dengan terbunuhnya Nabi Saleh, siksaan kada jadi. Atau minimal misalnya kita mati jua, ya sama-sama mati, Nabi Salehnya mati jua. Nah, kaya itu. Nah, lalu mereka pada malam hari jadi besambilan ini aja, kadada nang tahunya nang lain. Nah, ini napa ngarannya kesepakatan rahasia. Nah, mereka malam ini pada saat sunyinya malam kita datangi rumah Nabi Saleh, kita bunuh. Dan jangan ada nang bekisah pulang, kaina sibuk orang betakun siapa membunuhnya, jangan ada nang mengaku. Nah, lalu malam harinya mereka datang di saat susunyiannya, sampai ke higa rumah Nabi Saleh, tiba-tiba mereka ditimpa batu datang dari langit. Nah, lalu matian sebelum kaumnya nang lain mati. Jadi nang lain mati jua, tetapi pada hari nang keempat. Adapun nang ini mati di hari nang sebelum itu. Antah hari pertama, kedua, ketiga tadi nang muhanya sudah berubah. Nah, itu kisahnya tuh. Nah, lalu pada hari keempat tadi mereka dengan muha nang hirang tadi tuh mahadang aja lagi. Napa kada tahu jua nah. Nah, cuma dengan penyesalan, dengan ketakutan. Nah, tiba-tiba aja datang suara nang saling nyaringan dari atas. Itu saihah ngarannya tuh, suara nang menggelegar, bumi bergetar. Nah, lalu tiba-tiba aja matian saurang. Jadi ada nang berdiri mati berdiri, ada nang beduduk mati beduduk, ada nang berabah mati berabah. Habis kadada nang tersisa di mana pun berada. Bahkan kisahnya ada satu kisah itu ketika itu ada seseorang sedang berada di Mekah. Nah, maka selama inya berada di Mekah itu siksaan kada turun. Tetapi ketika inya keluar dari tanah haram, nah, maka tiba-tiba aja datanglah siksaan menimpa inya, padahal orangnya jauh. Nah, jadi itulah seluruh kaum Nabi Saleh itu. Makanya Nabi itu pernah ketika ke Taif, itu lawan sahabat di tengah jalan Nabi betakun, "Ikam tahulah," jar Nabi, "ini kubur siapa?" Kada tahu. Ini adalah salah satu kubur daripada kaumnya Nabi Saleh. Nang inya, ujar Nabi, pada waktu kaum Nabi Saleh itu ditimpa siksa, inya sedang berada di Mekah. Mekah itu disebut Al-Baladul Amin, negeri nang aman. Orang nang berada di situ aman daripada siksaan Allah. Tetapi amun inya memang tulisannya kana, bebaya keluar kena kana siksaan. Nah, kaya itulah itu tadi ujar Nabi, bahkan inya membawa pakakas, inya masih membawa amas lagi. Amasnya langsung dikuburakan orang jua, inya dibawa kubur lawan amas-amasnya aja. Mun ikam handak, jar Nabi, bungkar ha. Maka dibungkar oleh sahabat Nabi dan ditamuakan dasar ada sepotong amas beserta mayat tulang belulang orang itu tadi. Nah, itu dasar menunjukkan benarnya napa nang disampaikan oleh Nabi kita. Nah, adapun Nabi Saleh dan pengikut-pengikutnya maka diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kaya itu aja. Kaya apa caranya Allah menyelamatkan? Wallahu alam. Boleh jadi mereka tetap di situ, tetapi kada kana. Kan atau boleh jadi mereka keluar daripada negeri itu, Nah, lalu urang nang tersisa nang kana. Nah, lalu ini kisah terakhir. Ketika Nabi kita itu tadi kisah perang Tabuk. Nah, lalu sahabat-sahabatnya ada nang badahulu ketika Nabi bamandak, cuma dipasani Nabi, kita ni ujar Nabi akan melewati Madain Saleh, kota Nabi Saleh. Jangan singgah di situlah, jar Nabi, itu kota terkutuk. Itu kota nang dimurkai Allah. Jangan singgah di situ. Nah, rupanya sahabatnya ada nang kada mangarti kah, kada paham atau kada mandangar. Nabi tadudi, sakali Nabi datang ka situ tadi liwat di situ, Nabi aja liwat di situ batunduk, Nabi marandahakan banar kaya itu, nah, sambil dilajui ulih Nabi. Sakalinya di tangah-tangah kota itu Nabi kita malihat beberapa orang sahabat lagi bamasakan. Nah, kaya ini tadi. Malihat di situ ada rumah-rumah, bakas rumah tadi, ada sumur, ada macam-macam. Bamasakan, ada nang manjarang banyu, ada nang maulah, maadon roti. Nah, lalu ditagur oleh Nabi. Ujar Nabi, sudah kupadahakan aja jangan bamandak di sini, balaju malah. Nah, jadi napa, tumpah jar Nabi banyunya, tumpah. Nah, bahkan Nabi ini, kami sudah maanu, maadon handak makan roti. Jangan dimakan jar Nabi karena tapakai banyu nang di situ tadi. Kaya apa jar, jangan dibuang sayang, beri makan gasan unta-unta aja. Nah, lalu disuruh Nabi dimakan, jadi unta rupanya pamakan jua kamiran roti. Nah, jadi itu dimakan oleh unta-unta tadi, lalu dibawai Nabi, lakasi kita keluar. Dan sampai keluar dari kota Nabi Saleh itu tadi, kota Hijr tadi ngarannya tah. Nah, sampai di kota itu, keluar daripada kota itu hanyar baistirahat lawan Nabi, hanyar bamasakan baasa, menjarang banyu baasa, makanan baasa di situ. Nah, bahkan di sumur nang pernah diminumi unta itu tadilah, rupanya itu andaknya di luar, itu maambil banyu. Nang di sini kada apa-apa ujar Nabi, cuma jangan masuk ke kota itu. Kota itu kota nang diturunkan siksa. Aku takutan ujar Nabi, kalu-kalu kita kana siksaan Allah jua, kana murka jua. Jadi ini satu pelajaran adalah kalu-kalu ai kena kita nah lah kada tahu nasib panjang umur nih bejalanan ke mana-mana kaya itu nah. Bila inya tampat-tampat nang di situ pernah turun siksa Allah, jangan kita katuju singgah di situ. Walau saat ini misalnya dijadiakan orang sebagai kota wisata. Nah, dan ini kada mesti kisah Nabi Saleh, Nabi Hud aja. Bahkan kayaknya kita pernah mendengar sejarah-sejarah itu pernah di situ dihancurakan Allah, di situ diturunakan siksa Allah macam-macam. Paraya kita berwisata ke situ. Nah, walau ulun kada handak menyambat, nah kayaknya pian dengar aja tah. Kita yuk jendong bahari, wahini sudah bagus pulang jadi kota, bahari sampat dihancur Allah, wahini sudah di situ diulah tempat wisata, kita yuk ke situ. Paraya ah umpat ke situ. Cari tempat wisata nang kada pernah turun siksa Allah Ta'ala aja. Ya kalau lah. Nah, makanya kayak kalau kisah di antara apa yo, di antara Mina lawan Musdalifah kalau kada salah, atau di antara Arafah lawan Musdalifah kah? Antara Mina jua rupanya lah, kada salah lawan Musdalifah. Ada satu tempat nang ulun kisahakan pas membaca manasik haji tah. Dan itu ada tempat Allah menghancurakan anu Abrahah gajah. Nah, itu jangan bersinggah di situ. Nah, kayak itu tuh kalau kena kita di Makkah ya kalau, oh, di sini napa ngarannya ya, Wadi Muhassir kalau kada salah nah. Itu Wadi Muhassir ya biasa bil kalau kita nang bejalanan bebis kuliling-kuliling Mekah tah, ziarah itu. Itu kan ada ka Mina, bahanu ka Arafah kita maanu ya kalau lah itu ke macam-macam lagi kuliling-kuliling itu dipadahkan oleh juru bicaranya tuh, di sini Wadi Muhassir jar ngarannya, parak lawan Arafah. Di sinilah tempat Allah menghancurakan gajah Abrahah. Nah, itu jangan kita membuai, kita yuk bemendakan sini beselfie-selfian dahulu. Kada usah. Kalau paling kada kita mengingatakan di sini turun siksa. Nah, Allah Ta'ala mautus burung ababil. Nah, kaya itulah berakhir kisah Nabi Saleh. Dan pelajarnya kepada kita tadi tentunya adalah supaya nang utamanya kita jangan sampai mengikuti orang-orang nang kafir tadi, tetapi nang kita ikuti adalah orang-orang nang beriman kepada Allah. Dan mudah-mudahan termasuk kita pecinta daripada nabi-nabi, pecinta daripada rasul-rasul, mudah-mudahan termasuk orang nang dikumpulakan Allah bersama mereka. Hari Minggu nang akan datang itu insya Allah hari raya haji. Yalah. Nah, jadi berarti kita prai dahulu saminggu, kena setengah bulan nang akan datang, insya Allah kena kita sambung pengajian kita. Kemudian ini ada pengumuman, diundang barataan menghadiri haul ke-90 Al-Alimul Fadil Syekh Salman Al-Farisi, Datu Gadung. Acaranya malam Senin tanggal 4 Agustus, 3 ke 4 Zulhijjah, sesudah Isya di kubah beliau. Nah, jadi ini nang acara malam, ada nang acara siang itu hari Kamisnya tanggal 9 kalau kada salah samalam lah. Itu nang di masjid. Ada nang ini undangan nang malamnya itu di kubah malam Senin tanggal 4 Agustus atau 4 Zulhijjah sesudah Isya di kubah beliau, Jalan Syekh Salman Al Farisi, RT 4 RT 2, Desa Gadung Keramat, Kecamatan Bakarangan, Kabupaten Tapin. Insya Allah penceramahnya Kiai Haji Asmuni, Guru Danau dari Amuntai. Wallahu a'lam. Al-Fatihah ila hadratin Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'uyuba muallimina 'anna wa la tuzigh barakati ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.